Цӕгат Ирыстонӕй 36 сывӕллоны араст сты нӕ бӕстӕйы сӕйраг заз бӕласмӕ. Уыдонӕй авд дзӕуджыхъӕуккаг скъоладзаутӕ 39 та сты республикӕйы алы районтӕй. Се хсӕн уыдысты сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Ӕвзӕрстой алыгъуызон ерысты архайджытӕ ӕмӕ скъолайы хорз чи ахуыр кӕны, ахӕм сывӕллӕтты. Семӕ ацыдысты дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ полицӕйы кусджытӕ. Сывӕллӕттӕн Мӕскуыйы бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕйы сӕйраг зазбӕласмӕ ӕрбацӕуынц сабитӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Фыццаг хатт ацы мадзал арӕзт ӕрцыд 1935 азы. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, кӕй мӕ равзӕрстой елкӕмӕ, уый. Раджы мӕ фӕндыди ацӕуын. Цыдысты ма мах хъӕуӕй, мӕн дӕр фӕндыди ацӕуын. Ахуыр кодтон хорз алы аз дӕр. Дӕн круглый отличница. Стӕй ма рамбылдтон математический конкурс, куыд высший математика, афтӕ. Ӕмӕ йӕм цӕуын Алагирмӕ третий скъоламӕ.